Penok! Oh Penok! Ni orang tu. Penok! Aku ke Melika Penok! Melika enggau Selati Penok! Apu deh tu keh. Au legi meh nganti ku enda lama dulu. Ka nemu dek ke tadai uji dek telefon dulu tadai nemu aku ngajih ke 5 kilo tadai. Au meh mupuk tua. Oh, pedok. Berapa kilo ekor tupai? Tiga tan setengah. Tiga tan. Baru yang ambil tupai. Okey, aku meda aku Berapa dia nyual sekilo pendok? Enda, entu mah sekilo. 30 sekilo. Au enti aku meli mayuh ulih ke nya kurang mimit ne penoh. Mimit mimit ulih mayuh enda ulih ga nyu mengkahap aku. Sama ngira mimit mimit untung meh enti ku nya penoh. Nya ku sulut nya sama meh kitu ke. Oh anak dia nya ta. Ya. Nama pialai kitu ngachau kami gawa ditu. Yo nemu nya nadai ikan pai. Nadai nyungka mih tu ni kena nyengula kita jual ku apa mayuh suba. Jual ku kena nyekul kita. Siku nadai agi dia. Ho. Nadai nama tu ka padah kena kitu deh nama kami kitu. Nadai tu padah ah. Nya. Nadai padah nang acho kami gawa ditu pulai ke rumah ke ba api menu lauk din. Nemu ku tai ka padah dek. Bisi enchabuh madah aku. Yo, nama ti padah enchabuh deh pai? Bisi meh enda pechaya nyin enchabuh. Kita nya deh enchabuh. Kira enchabuh padah ke iya. Nyeh deh. Nama ti padah deh. Nyeh, aku bisi meda ba Facebook. Aku bisi meda kita ad ba Facebook nyeh. Dah deh ga enda nemu kan nih. Nyeh. Ka mai ka belaki. Eh ni laki nya bai ngaku ku meda ah. Ti enda lebih aku anang. Nuan nama ti temu nuan telu itit janja ti temu nuan nadai ke bukai nuan nya. Tu ti lebih aku tau ku behapa da mayuh pegung ku ubi ku behapa ti laki ku aku aku. Nama kebuah nuan enda ngasuh apai endo awak ke iya belaki meh. Ila ila iya sigi belaki meh. Enggai aku sigi mutuh ati. Enti laki nya enda lebih aku, aku sigi enggai. Nama pekaya enda lebih aku, aku enggai. Aku kaya aku enda deh nya. Pegung aku behapa. Duit aku mayuh. Enti ati nya hahayau, ila anak aku mehisa ila nama. Enda aku tusah ila. Tu umur beda chukup ka belaki. Ni ke danyung belaki gawa enda nemu. Behapi kada kena nemu. Enggai ku sigi ngasuh aku. Ku jaku ngahap sida belaki, kitai nupi nya enggai ku. Nemu ila peno ti udah belaki ila. Udah belaki, laki iya kada enda buruk ke ila dah. Nemu iya ila dah, udah ngidup kediri ila. Enggai ku, sigi enda ngasuh aku. Ka sapa-sapa sigi enda ngasuh aku. Enda guai ku ke, aku ka serita hal keluarga aku dulu. Itit itit ikan ikan legi tua bahanau ke nya. Nama deka belaki deh pia. Aku enda ngasuh dek belaki, nama meh deka belaki. Manai dek nadai. Seku enda tinggai alang-alang. Nya. Ku ngasuh dek niki degree suba enggai. Nya Duit ami ya. Ku kepala madik dek ila. Ya, nya lah ke ku ka belaki ya, ambi ke bisi tupi laki. Enti laki dek buhuk nama deh. Nya enti buhuk ila. Ila aku ngiga kita ila. Ga nang ngiga laki ke buruk. Aku bedau meda laki nya. Enti laki nya ukai OB aku sigi enggai ku. Enti bini aku sigi enggai. Enda asuh aku enti ukai OB. Enggai ku. Pak ku nya. Enggai aku sigi mutuh ati. Enggai aku sigi mutuh ati. Enti laki nya lebih aku, aku sigi enggai. Nama pekaya enda lebih aku, aku enggai. Aku kaya aku enda deh nya. Pekung ku ba. da ditu. Nai, nama pengawa deh sedih man. Tusah ati ja. Nama pengawa deh? Kati aku enda tusah ati. Apai ku enda ngasuh aku belaki. Nai, nama pengawa enda ngasuh deh belaki deh? Iya ngai ke laki nya nadai kereja. Aku sayau ke laki iya nemu ne. Anak nyabek enda sedih. Anak sedih deh, sabar aja lah engka apai daripada ke nerima iya. Sabar aja. Aku sabar, aku kesal iya. Apai apai dah betemu ngan laki nya ke apa? Bedau agi betemu. Oh, dia cuma madah empu ka jadi ngan laki nya. Sabar aja lah engka apai daripada ke nerima iya. Asuh ngiga asuh laki nya ngiga pengawa dulu lah ngambi pengawa tetap ngambi apai deka nerima iya. Sabar au. Sedih agi ayo. Nanya medu nyabek. Aku jadi dengan laki nyu ketiga dah nyabek. Kini aku ke mana gai? Ngagai yo aku nak jadi yo. Kini aku mana gai? Dia aku mana-mana lah agi ya pai dia tu nulih nerima beda ulih nerima ya agi. Dia cuma menerangkan agi ya apa sepatutnya lah. Okay. You the best. Hello. Hello, Vi. Oi, nama lo? Dini nuan. Ba rumah nama deh? Aku kemai ngan temu tua. Bisi ku padah. Oh. Tempa biasa. Tu cincin Rina Singoli. Nama maksud nuan meri pulai tu baru? Baka ni nuan madah, nama hal semua tu terjadi ke enda hari. Nuan sanggup nitih jaku sida iya meh? Hah? Selinan tu meh ke tanda tua kala begelai enggau tanda aku sayau ke nuan. Simpan pemanah ka. Lupa dulu aku. Itulah madah aku meh. Walaupun tua lepas tu beketu, tapi kisah cerita tua tetap ku kenang sampai ke gelama-lama.